murigereri we TV yaitona boigo radio yetu hapa Kusigilo Radio. Biashara Wednesday inua biz no mwana baba getutu Fidel so mingo mochoke. Abatevinga ngatare sisi supermarket ya mboso ngororo ali abantu bande ngai ntegete rogo bedisita. Ntegete rogo bedisita. Ntegete rogo 5 sita, 7 sita. Kurwa sisi supermarket ngabate ngai haya. Baganje ntarase bali bako birosia bahabire supermarket. Tokuranga bali ba bono ro bali bako birosie kiroko boronge. Ingorro nkwana borobo monte binga kirokende estelio kira kero sirikere ro ne kire supermarket kire kyora jo pas kire ro kai gabe sanere sake supermarket ali echiete ke sara yana tale kidogo na umero murao ndege toraiga no chinge bienye bina obi macha tikubweka na kidogo ngusanga tonera vera to tande binga kirokende biroke bina kyako birosi biasere biende dia bichagete ngora igo vendere koika chinsa ange wa chinsi tidega chinsi ni sana nyuranga lero biashara Wednesday na boigo inua bis no mwana baba getutu Fidel so mingo mochoke kamera na beko rokindo te bintombira iga biye kamera mana beko ngoro kibuya iga bintombira balma ontenge biro mo te biya no jenge bintombira ne biya sana by the way na wana yo koro serwe kero kengumneke hende ora mo kwande biya abao ko bekere gali akoirero kamwao kirimo kwande mo igwana dire na kibonana biyande biyore no manyi ndo kwa koreke ni kikinde kero zenga nabo Tudara enda satambe kene ngira kyotumia mafuta petrol ose diesel igamwa nje gotumia diesel chirangi to gotumeka ngotumeka tore petrol chimashini chiro to bwate to gotumeka petrol so iga petrol ngo yotumeka tore ga mono igo challenge to gwethira maite kuruma mbisa ngenga ngesmara basa kuna mbiri jamara ko bankabanga mafuta to chene gali obisi mafuta nanyora ko se nsambiri jamama igo nangwe toro challenge mono Tudara enda tambe davinge lieta davingo kainka tumakwenda asama lieta ngoro kwa Roman Moset Mukaya yes njeno monyagata nyinde obonyagata nyibwa gomba bona akerokende nkaga alia na kiwa somete skuru na nkaigwa igete ngora be free ya mono inje somete skuru yale koro ku Keure primary school ngarwe skuru ya Keure primary school ka class 4 nga join skuru ya St Joseph's Nyapurur yes koro 4 paka class 8 karena ka class 8 esenge nje familia yale ngai sake chibesa chikaba kon school fees ngatigera abunga join gasi yokoboko onganza gukore gasi ya carpentry kaendo Yugis Craft Training Center ngeoro kigasi yo ya maboko enga kigona orogetie gasi yari koro kunga mechanics esenge jo mechanics etare ngo monoigo omwalimu ito naro omwalimu naro liko so mi carpentry kare yari ko kamaro bago nari ko enda namo join na komokonya ake bune ne sandpaper yes agacha gante binga injoin chigasi bere nga join mechanics na carpentry egasi ya wono kana jita by the way na manyite na jita sometimes back in karosie getanda na manyite wose ngorosi ole biroko na manyite egasi ya ngai kwa chakirte na ende na kikwenya ora tauna abantu tumwe tenga tauni ya maito igoro ne giosiki kanje kugosumbo bakosie na igorde kiana mo inaringa sie how do you find yourself in town and kendiri kwa chakito karwane gasi yao ko igore gasi yao ko chake gasi yao tari okaro muntu skero ken ngwa kakwara kora to muntu for some time egasi ego ikokorero muntu ekerna ko to school yes ona chitenga join omongwana gete suneka kamokorera garanga tindibia ngasoka kurwa sale ngajanga join omongwana geta iga junction matensa nkamokorera nere ngachangarua ro ngairana ngache town yes kakorero yobwe town kidogo ngachanga tebwinge na basi nere aiga nkaigo okoegwa mubwaterane no mungwana gete yes tukabwaterana no mungwana oywe gasi ya partnership tugakora nere ngachanga nyoranga nere gakontume kabobe by that time mungwana gabwatha bana university secondary na primary boarding na nje na bwato mwana primary St Joseph's Nyapurur inari ko kumwakanira lakini yo manage kwakanira bali bali batatu bona kerna cha kudiscover nero liko teneta chipesa nchana teneta igoro yoko barosi bwe binte nkanyoranga ninche nkumia kamokani nkamotebinga bono tigato biashara bitiko kore biao na nche
yetero koronsa no gotira gose tauni rogora chigo sam oh yes opposite korari tokanganya go chamata kare twaganya go chamata nande bigacha bikayo ande kare bia ina ne ngati mukabono go chamata ngachanga beke workshop ya nensa igege ngonsali kana be konga nyoranga mari customers ko sago chimari era kong ngachanga boli side ya rogoro nkae kunkagachaga kabe korondo chenga bono nga niko sawa igo egase yawe kwa kero kende nkagari gomba kwara ichakirite ko kororo gosona no tingo sonole gosai gwa chakirite taoni ga wachaka sunika wa karo monto kaigole yao okay gomba na kore tororo lakini rende chibesa chia gomba igo chia renge inse sababu gomba ritogonyora muntu uranyare kugurie kero kubuneke ya viv no nyoro uranyoro yomo at least gaige taoni ndoche ngabantu baroro na bange na ndenga koira bare bintu igasi yaona matukanga nare kwanya kolire experience kwa kolire gasi yao karakende ndiri amatukale ngwa tuare bono your business tari kwa rumuntu no mwa your business amatukale ngwa be nera for Allah ase biashara bya nanchi bieka ndoche ngana abe kolire ange 10 years I work igo para bi yombi byo koira niko sawa byo koira niko comfortable karakende yako konyire mwana robete school byako someiri karakende kwa kolire 1 2 3 okay nimbwato mwana university nande nimbwato mwana onde secondary school nimbwato yonde primary yes so ndoche ngani niko comfortable biashara bia ondoche biroko narra sali biru bichimeza tiroro nkyo korosi biashara bia onkibi entenki bigo entail nkyo korosi generally biashara bia na kento kendi yas ko deal never niko korosi igo nisa ko sale bichonte binga chongere gente naboko chong oh na igo bodire mone biro korosi biro kwa soba korosi biro bidara sali bitanda beyonce umuntu nachene mesa bado you are there hata roofing roofing yenyu kose ne roofing yenyu na bokuru wa ndoro siri munde nyumba igoro kose inafanya vizuri sana iyo kero kendo nyo officialia mkubwa nara karata yako rosi bintu bako kwa ndo mo beke bintu manjuli na wego manjo matekereli bali kwa mko boli nga mtegete biroge biya mwanya olide kaiga bali mwe baka roofing ngo korali bujanya kubata nyumba kali ro tenga nebo yanteli gili kidogo to bamo no waswas nara Roman Moset no wale kaiga baida na kutoka Busongo nsada daraja 2 bali mko kutoka na igoro Ramis no ere nsalia gano ara round nsa Delta kurmata Ramis nsalia no kutoka nsaiga timai tinga na kiyo kwa nyora chibao ndro kwa nyora chibao te challenge nyingi kwa nyora na kiyo kwa nyora chibao imete kusema mete akwana kwa kwa sana kwa kutoni ga saba konya chibao chibao te challenge sana karengo ichwe dinale na chitenga nyora nga kuumia sababu gasi to kora yonse ngacha nganyora bagakagete babereiga bakonde tara chibao tena bakana chibesa bakanda bacho limete abo bakala bakoleta kwa bangona afiti na bagoli na ndra kutumia no ndenso asebiro kubni for example kirweke no muntu ugurete cameraman nate tangoro kirweke kenda tokonya cross kunkira era ndo chenga tambambira kirweke no muntu ugurete akotyo murose go sokoro muntu chuguruira ekerogeke ne customer ya pimete binte binge ngokorane gaiga ne customer ko nyara pimete no imbiri kwa randari ebintu yabone customer pimete ndingora display lakini bone bintu biko pimo bire binge mono kubwa igo yekega pimire ne customer igo ngora rosio display display ngora rosio ebion speed ne customer pimete already bon you tanda binaro ansane customer pimete how do you manage with customer Zano kwa question lakini ndio kwa customer igo nkoroserio muntu egento na make sure muntu na roserio egento na moro roserio egento kere kuchingia yes kero roserio chibao chingia chitari ko chibongo bona ekero muirio yego semogeni onde kwesi akwenda kumukwani ogani kumanyo yoro moro roserio korogeki koichopi mwanega igo raisi kero kende mabwa kongire smart mwose amen trenje ntoma dikia mentira mabte chini mabto korosi mabwa kongira actually generally na kia ya bwa factory mwaoga sana muneme smart igo ya menta promo iyo ya mente kere item ya komenta siringi 80 ekorwe ekile mente korwa lia sere mente itebo abwe mente tebo igo smart yo ko se bintu paketamba in fact bintu paketamba bimente
Paka none chiba uchinya na nchimenta. Sababu tu akaleta ile futi shilingi 20. Sasa hizi ochia mente mpaka 25. So kero konyore buti komenta 5 shillings. Konyora chiba uchire isa nikeruge konyora nganayo kumia. Ne customer gocha kumwebera paka mente chipesa chimenta na koma. Ona kiwa cha kwa operate. Kero bintu bya mente bintu bya chire konayo gocha kwa kigora ke gose. Okay, eko abone kubidi ogambe ne customer akomentere. Tande ndire turakorera ero tobugete ngane faida tokonyora kinto dasara egere workshop ero kanenga negendere. Eliba gaba bundi bakoenda ka onyora chibeso kana babundi wakane materials at least na onyore kitu kidogo sababu kumune soba sebune yetu kanyora chibeso chiale kichingia. Lakini nowadays ichiraise. Ese konje yoko comment kwa bintu. Si sanji chinga kicho chiwe kwa korasara. Yes. Pipi. Kwa kwanza ndiro oni muna chirio ko o chirio taro tadati nini asara completely. Okay, tiga tabi. Ndiro nyore bi bichi kaige binga sana. Ndiro ko nyoto bwata ga display. So onyore nga yakire weekend ababundi mbwata nyora mbwata ababundi banne go 7 go 6 ndiro nyora mbwata baka 7. Ababundi ya 7 yakire ngaki sana nga hitoko baka na chibesi ya bon Saturday. Yakire Saturday udate chibesa ubaka na chibesa dogwati. E customer chiri kero kaire the materials tota ba around 40,000. E customer chiri wata ko 25,000. Na babundi mbata da chibesa. So biya kwani moyo wana bantaba ko ikobwa da chibesa chiri no chiri inse. Okanaba we set on man chakira. Ina mangana mangi. Bono ababundi abagwa kwaneire. For example, saya babundi ni barenga ori kita kono gua kana bakotegemea tenga maroma ndio kwa kana chibesa on Saturday. Sai ni mbwata bafundi babundi bane. Nane baro bago chabe barua bakora bagenda baicha bakora bagenda. Lakini biye ni mbwata bane bale permanent. Isa time na edite ganga nyora bamura bankalia bakole. Samana babundi bale maitin barama nyagacha. Samana babundi bale ngi bosene so kola kwa train. Na babundi baron ko ego na train. Na train manyire gas be fundi. Ochaka okole gas yo. Kiro ko wa train ndale tima itekende yons. Ni chon train. Kenen keramo kwa gose ela simoro senga chebinto kusajire bi. Tiro siku sajire chi. Ulikuwa kana sibasa chiri chi amachiro siku saji. Na asegasi ya korose birogo korose bitanda korose mbibe bingiga challenge kiene na waite ro sengerwa wa kortenga ki nkoro ya ko tinga ki wa korta ko ke ka o ka ge chu sane ga mana singwa na yore challenge ya ko kabisa tinga ki wa korta ga su ga igora se ya se bio ke no ya ko kabisa o de okay hegen to kianga echeti neke ndiro ko nyore customer mwagamba nere biya ogotebi ataite omoroserie gento gete kwa moroserie gento ogotebi gento kia ya ukeiro na Friday kwa rosie gento kia rapi lidio gase ne korosi gento ke gako gasete wa keros kia kia rire achira rorenga kia rire pi na rosira kama saku okay wana kiota kwa parade ya somna ga bona bu ko le no aso korosi gento ken omoganyere bogasa go chakoruer yondo nya ko okay imbaroro by the way say workshop ntubwate chibesa chi abantu abange na barabumbaro babwate chibesa chi itaba abange imbaroro koroserie gento omuntu oenda none miaka ebere none omwaka omugima keroro usonga na komisana ngore ya sarkia unaona ona ustika igando choro chenyombero bia na kiayo ko una stika kiuna na ki usonga na kieko ile okay bosonga it depends na kiumanya ina na abantu na ndina kyokuirana n'abantu asebu nagaika sinde ngona abore tyo manyana akange ground inkagaja na ende nkwamboli goro ya kanjozi na bwa kanjo biashara bya Kenya ga none bibiri ngo totebiere bya pinga ki egia Kaisari boikomo e Kaisari sonya bagocha na che licenses kawaida ogendera okore biashara bya ondita yorago chekona chete licenses ne biashara bya okora bya gwaka na bantu bya tindo jiko se problem na ero rando sipina bako okore biashara nakenda ngel moyo gwana barobwa ona cherese sikora na baro yes kero kende bono challenge njiro gwetera bona ase biashara bya okurwa chaka for almost 10 years whatever challenge kwa iteire challenge kira segasi chia day to day challenge kichi nyingo kora segasi okay challenges inchiro totebe kero kende nabora nyo challenges korwa se chifundi tokwanira se chifundi nabora gambe ne chifundi ebintu
ipimwe wiki ye nyinge ababundi bagani ko fail aba nyore wiki ye kwa tagere korosi birugogete ababundi bagambe boka mbai chapi onyore gutigara taibi kaye onyore gutigara taibi pi bagani ko fail kosagera bagani tiba bendura ne chibesa ko fail bagende pi so ise gotoge kana ngatomanye tigasi nabo kumira nabo kwiraneria customer ibintu chibesa yae ni challenge ya moyo challenge ende challenge ende nabantu aba kanso be kanso nabarungu chabari batosumbwa nabakonyora kero kendo go kanitha lenses lakini baisha bagote na mache bataithe ona kare muntu agusaba mache nandiko unachete lenses inakuanga ngumu umuri nengo chakole go gosana koma ena boku mugorera mache kwa kanitha bare lenses lazima no wakanithe corruption nto nyikoro ase Kenya corruption jale ngo kare ijale ngo kare so oganiko gosana nabantu wali na ya mache mugorera mache anywa gende obe to mugorera mache mwajage kolate oba ko gubonda ande chinde chinyinge challenge ende materials kero ke nabe customer apime gento kere agote yata tege tamba ya pink pink yeye mono muna basubati ayondo lete pink yoro jenga pink lakini asere kera ko yeligere ngam pink teli pink oko girire kero gekyo wono ko ikochogereria customer nga omuimukia romonye na enda chorere getamba ya pink keria taite wansa komorosa liboronge mwanchumo ligereri na boyo motegereri nchira nche nkala plan yidima idro nga yabarongeri ye nkala kie you red te yiguru ngo maroon red go se red ya ntokwete maroon muna kerkerali keri na kimaroon maroon ne kengere tofauti nekyo maroon yerende ikikero ekero siria eken chocolate Bacana, I want to know that. Ash. Que grey, dark grey. Ash, quero ter grupo ash. Ash imbiroro. Manchua, muliger linchi, ni buat mucana, mumanya tu tamu orang semua orang dia, ni maisana na buat mucana. Kita bergerak bila le. Mu nyagung kumingan, jengkar apply dah. Bono Roman. Gasih aku ada challenge sih ubuya baro bwegasi urati umuntu nka egasi yo kwegasi yawo kwanza specifically yo korose birogo korose bitanda yo korose bintu bune bye kibawo wate yabigo dine kibawo ubuya bwa embro egasi yeye number 1 inje ni nyanje sana yes sababu ne karna gote bigo ya masomo na ngolde the class 8 nkaiswa kwa yakora yo to tenga tshiti secondary kuma tingo nabe nge very keen tinje the secondary igene isa itinera parte binde bijaiga nkansa kwa yakora yes korwelio ndochenga obogima bwane mbiye muri sababu gwaka ne school fees tindo chingoba ko ngumpororo kogore ndagere gotumeka nyomba tindo chingoba ko ngumpororo so egasi yankonyire sana ande advantage ende egasi okay advantage ende toro chibuna njune ama class 8 lakini nkoro kundo mwalimu sababu abana barorongo ngosomie gasi bara igona inche nkondo kabaro mwalimu ndo biyabondo bwe gasi ye buna nabo kakoro icha gukore gasi ye muntu tayonkari togo cha kuumana komo inche gasi yana nero to kuumana nero yo kankore gasi pakamaro bana ndengira neka pono ntoli kuchikumira na muntu garinka ache gonta imangana ande to chikogosana nere bwana Roman mpategereri na boiga bari mbara by the way na achieve this market ya like 1 month ago somebody has been ndorrange kerogo senaki I want to give you some 2 minutes tengo idea kai bere ote ya bantu kene mbara batete ko lege tanda ote ko le birogo ote ko ra stool anything tengo 2 minutes we on ni ase camera mbara ba koligere mbara ba ko dera seredi mbiya mono inche mna moigwa marieta na bate binga nkuru Roman moseti mokaya no mufundi inde gonsomerete ebirogo chisoba set design ende yonsi oraga nyo siko ganyo ichene bicha oganyo icho ligereri practical yo tagete chisoba set ngorosinde chinde chionsi chiri oraga ni koroselwa togo che side ya cupboard sideboard TV stand
ebi byonsi pingorosinde togoche side ye chimesa mesa design ende yonsi ovo chikona chiaroko chihotel hata zile za chuma ninazitengeneza. Hiyo ndio kazi yangu. Togoche side ye vitanda. Vitanda kora gadi binde byonsi ebya mauga ebya chihili ebya chipattern vitanda binde byonsi bi ngorosinde. So bonda abakaribisha mwensi pi abantu baito babo songoga isiko yabo songo iga daraja mbili senti 7 nyanga na Jaramogi Oginga University nongo toka nsaira Jaramogi nera ose ya tegaso ya chidega sira korwaro na kero sai saisi saisi ne skuru babe kiroro rengeni ego so korkia bana bake igo manchwa umurigere no manchwa mutegereri inamba ya yantagitaro yesimi arukende amboro wali kurmache ngum rediere mache ngum benene igo kero kono lurige kurmache ngum bonyo ndoro sarwe bintu ya nyombe nyombe ya fanish kuya inamba yesimi ko mali bagarwe elio munyako mo kumonyora senchera ye mase namba yesimi rato elio gotakete akanyora senchera ye mase pia mone namba ya yesimi nere yo 07 24 28 66 09 irolere 0724 28 66 09. Asante sana umwanchumo bigerere namba ya nande nyirolere enoti sano ibere nye ibere isano isato isanemo enoti kyanda 07 24 28 66 09 enoti sano ibere nye ibere isano isato isanemo enoti kianda twarenga sansemeria Inua Biz no mwana wabagetu tukere Jumatano yoranga nigo tokotaroika ase egiasara kya donya kwa tokosanga mara senchira ye masemo wote bina na kiwacha kite biasara bya karkana kibiasara bya konyire asenchira ye masemo kumina na mwanche muralia Fidelis Omingo mucho wena side sesenigwa Pia mwana